Haia córda is mission níomh agus tá sé an nám a bheith alínta le bia. Inniu denam muid snáthid mhór as turthaí. Seo an méid atá ag tastal wet. Fion chuir a glasa, aráiste, síalta, carréid. Arailin. Tá sómud leis na fion cuire chun corp an snáthid mhór a dhéanamh. A hain, a dó, a trí. Ceann the níomh. Cóblasa. Anis úsáid muid aráiste chun na scíthán a dhéanamh. Os glómud na scíthán agus féach, tá siad cosú le leacircail. Agus anis úsáid muid síalta chun na súla a dhéanamh. Agus deire úsáid muid píosaí beaga carréid chun antenna an snáthid mhór a dhéanamh. Féach seo, nach raibh sé sin éasca, buan trí las sa bhaile. Lasta, folán agus alínta.